My people, una good evening for wherever una dey, una good afternoon, good morning, wherever una dey. Na me, una person, Crown YouTube Channel. Na me come bring this news come for una again. This topic wey I wan talk about. So this again, once again, na Crown YouTube Channel or TV. So wetin I come bring come for una so, na im be Nigeria Independence Day. When Yoruba say they want Oduduwa nation. So you can see say all those things, Nigeria no really dey unite. E just that everything be like say e dey go zigzag, whereby Independence Day, when people supposed to still at least say no country, we don't get any other country unless Nigeria. Na im be the only country wey we get. If we say Nigeria no good and we decide to say we wan comot for Nigeria, where we dey go? Will they accept us as e be for Nigeria? Okay, now let's still talk say they wan go apart, say they wan own their own nation. Who knows if that nation wey they wan think say they wan go own on their own go dey okay as Nigeria? So the same thing wey e dey happen for Nigeria, no, na im go still dey happen for there, because na the same people. For example, now this Yoruba people, which is southwestern Nigeria, if dem say okay now they give them Oduduwa nation, which is southwest. Now, na the same people wey e dey follow dey govern this Nigeria, Republic of Nigeria, so na im go still dey for that southwest, if they still have their own nation. So those same people go still dey manipulate the whole thing. So they are still the same people. So make we no think say if we separate, na im go be the best, because that can never be the best. Because if you separate, if dem separate, will dem still separate the people? So the same people wey the corruption don enter their blood, they still dey among that nation or that republic wey they wan still go form on their own. The godfather, when e still dey manipulate for this same Nigeria, so they go still dey that same nation too wey they wan still own. So no tribe for that country or no region for that country called Nigeria wey godfather no dey wan manipulate each leader. So the leader for the Oduduwa Republic wey they go say they wan own, e go still fit manipulate them for the same Oduduwa nation. So if them dey think of separation, make they think twice, because the whole thing, wetin be the thing wey supposed to make sense, na im be the youth. The youth are lazy, because the youth of now, and some of the youth who are lazy, not all, because some of the youth of nowadays, they no dey wan work hard. They no dey see the things wey they supposed to dey see. They dey always allow those leaders dey use them, dey manipulate them. For example, this Buhari talk say the youth are lazy. Some of them think say na by power or maybe na by hustling. They no know say no be that way. The way of that laziness wey me feel is because the leaders, the youth face to take the bull by their own, to do their destiny by their hands. Because the destiny is in the hands of the youth in these modern days. For the youth to stay there and still allowed a man living in the village. Buhari was kind of a man wey be say e don retire for army, don dey live in a village town. Wey be say e no even know how to operate a computer. E no even, na e time na analog, na e sabi, e no know digital society. So the youth fold their hands, go vote for that kind man, go carry am come out, make e come lead the nation. So how im dey think say e wan take lead the nation? E just that person, a child go grow up, become adult. E go go call the father, make the father come lead the way for him. Whereby the father no even know the modern days technology, e go say make e come dey lead am for am. So that is to say that he himself lazy. Na him make you go call the father, because the father time, na him father know how e dey be. But in own time, he suppose to dey fully aware of how him own time dey go, because na person time, na person go fit know the things wey still come for him time, still take govern the nation. So Buhari don too old pass the system of the new civilization world wey we dey nowadays. Because those leaders, not only Buhari, make I no come dey say Buhari, but all other leaders wey be say dem don first rule that nation before from the beginning, dem still dey wait to wan rule the nation again. That is to say that there is no youth in that country. Na the country wey be say youth no dey, na im leader, na im old people dey go war. Dem still go dey fight war when dem suppose to don dey house. So wey be say na the youth suppose to fight the war. Even the time of the Buhari time, they were so young that time wey dem dey overthrow, dey enter, wey dem dey rule the nation, that time dey govern the nation. So tell me now, how many youth of that age of these modern days, wey dey form say e know everything, wey be say dem dey one of those top post position today. So dem face, dem no cooperate. The youth of those days, dem cooperate pass the youth of these modern days. The youth of these modern days, dem no dey cooperate. Na now civilization come. Na now all of them even know how the thing suppose to go. But the youth no face to cooperate. Like for Edo State now, wey be say dem come fight godfatherism comot, wey be say dem come finally succeed. Before then, na youth dem dey use take dey manipulate the election, take dey rig election. That is to say that the youth allow them to dey play with their future, even with their generation, unborn generation. Because when dem go give them money, dem go say make dem go rig the election, and dem go support those leaders to rig their future progress. You can see say the youth dey lazy, dem face to think. So no be only, no be lazy for work na im be lazy. Sometimes lazy for mentality, lazy for reasoning, for how e suppose to be. If you, some, most of the youth wey e dey reason how the matter suppose to be, most of them, dem no, dem, when dem talk, dem no go support those ones. Now those ones wey no even know how the things dey go, whether dem give am 1 naira today o, go rig election o, dem go support dem go rig the election. Dem no even care of tomorrow. That is to say, that kind youth, they are lazy youth. So na im be the meaning of that laziness wey dem dey talk. No be those ones wey dey think say dem dey work, dem dey work hard, why dem go say dem lazy? No. Sometimes the way the youth, most of the modern youth dey think, na laziness thinking be that. That old person still strong enough to lead the nation. Why the youth dey complain? Wetin dem dey complain for? Before the old person dem go carry am come, dem no see the youth there. Why the youth no come out? No be say same youth go turn the election upside down, make all those one, all those old people take dey rule the country. So that is to say they are lazy. They don't think. Whereby all those leaders, the time of the Buhari, dem think Obasanjo and the Gowon and the so on and so forth. Those dem, they think far. They think more than the modern days, because na im make dem fit rule the nation that time, govern the nation that time. Now we dey talk of technology. Say the time of analog don pass. At the end of the day, dem still go vote for analog leaders. That is to say they are lazy. They never ready to change. The choice to change. At the end of the day, dem go dey say dem wan go apart. Dem wan get their own nation. If dem still get their own nation, so who wan dey rule them for that nation? Who wan dey govern them too? No be the same old people as dem still dey vote for them so. No be so dem still go carry them still come again, come still put. So the mentality of most of the youth suppose need to change. No be the nation, no be even those leaders. Because those leaders, they come over and over again. If Buhari comot now, another old person, we leader go still come again, they will still vote for him. Why? So that is to say that they are lazy. Na im make dem no dey see the light. Na im make dem no dey see am. Say this analog old people, they not supposed to dey there again. How, which way they supposed to do? We go make say all those old people, they not supposed to go dey stress yourself, or they not supposed to dey go dey enter position again. So they need, na wetin they supposed to think be that, whether na to stop voting for them or bring one person out for each region as a young leaders, then they go vote for that one. Make sure say they change the whole system, because na youth dey get power for country, no be old people. Old people na the youth dem dey use. Na im make you see Nigeria, that country, when election dey come, dem go dey find youth dey go wey dem go use, because dem go now know the power of youth. And most of those youth, dem no know the power wey dem get. Dem dey misuse am. That is to say they are lazy. At the end of the day, dem go want to dey spoil the government, say the government no good. Whereby na dem join the government force am put there because of the budget. Small something wey dem go give dem put for their hand, na dem take join am, take use wuruwuru, take put am for there. So na im be wetin me see for inside. But one thing is that this Independence Day, this kind thing no suppose to happen, because dem suppose to celebrate Independence Day no matter what, because the country is good himself, but the leaders has to be changed. And whereby those leaders, dem no go fit talk say dem no go sabi rule. For example, now go carry 90 years old man come say make e come become president. E no tell you say no. So na you wey go carry am come, na you dey look for trouble, because wetin you dey find for the old man body, na him go dey give you, because na the reason why you go carry am come, na make e come use the old age mentality. So when you go dey use am, make dem no complain. So na so the matter na im be for that country, because of the money wey dem go dey get inside, na im go dey make dem dey do am. So if dem change the consciousness of money, corruption, so dem go fit know say this thing no good. Most of them know, because of the corruption, na im make dem no fit change the whole thing. And even most of the youth wey suppose to change am, dem still dey corrupt. Those old people, dem dey use them, and dem allow those one dey use them. That is to say that they are so lazy to that extent that even the old people go fit, their brain go fit strong enough to manipulate them. That is to say, that is why the president first talk, he said the truth there. Say the youth are lazy, because really, if you look at it, it's really laziness na im dey cause am. Because if dem dey bring all those leaders come out, why dem dey vote for them? Why dem dey support them? So that is the mentality of laziness that dem never see grow to know wetin dem really want. Na im make those analog leaders, dem always dey come again and again and again. So the Independence Day, they are supposed to celebrate it based on say no place like home, and this place, country called Nigeria, na im be the only country wey be say we get, we no get any other country called Nigeria our own, and which the country is rich and is blessed, and is blessed, and there's in the African nation, Nigeria is one of the most blessed country ever in that Africa continent. So if we dey talk of richness, that country is rich. The thing is the leaders wey e dey come, and the leaders wey e dey come over and over again, look their age, they are old enough. Most of them no even know wetin dem dey do again. So dem go bring them come back, make dem come rule. And the youth, e get more power to take decide wetin dem really want, but dem no dey use am the way wey be say e go take favor them. Dem dey use am in favor of those old people. Dem still believe on those old leaders. Wey be say those old leaders, they are just there to go mess them up. Then you imagine you come dey tell those old leaders say make dem come dey use computer, make dem come know wetin dey happen for digital. Dem no go know. Na the same youth na dem go still wan employ, and dem no go wan still employ the youth based on say dem wan see them to dey use, and the youth no gree grow up to that extent to know say dem go fit lead the nation. So no ever youth wey dey be say dem don ever produce, apart from recently now, wey Sowore and others come dey try to dey come up. And imagine the youth, dem no still cooperate enough to make sure say dem really achieve the dream and the kind Nigeria wey dem need and wey dem deserve. This Oduduwa nation wey dem bring come so, if you see am, the truth need to be told. Oduduwa nation no mean say na only the Yorubas or the Southwest be the Oduduwa nation. People wey e dey get am wrong. If you wan know, if you look the stars, you will see say there are 12 stars round that flag of Oduduwa. And the history of Oduduwa is from the Great Benin, former Great Benin Empire. If you see the stars rounding that flag, you see say it's 12 stars, which represent 12 states, 12 states from southwest and south-south. If you bring the six states from the southwest and bring the six states from the south-south, then you have 12 states, which that 12 stars represent. So that is to say that those 12 states are part of this Oduduwa race, are part of this Oduduwa, I mean, this Oduduwa Empire, which they are under this Oduduwa Empire, including the Benin, including the Benin Empire, which from there, that is the beginning of the Oduduwa kingdom, because this Oduduwa was known to be a prince from the Great Benin Empire. So if they were to read the stars there, that is to say, signify 12 states, which these 12 states are part of, Port Harcourt are part of it, Delta and, I mean, Cross River State, Calabar, and so on and so forth. They are part of this 12 states. If you were to calculate the whole states which represent this Oduduwa, which supposed to represent Oduduwa, there are 12, supposed to be 12 states. So which that stars are, is there, 12 stars. So that is wetin I know to say about. So if dem dey talk of this separation, it will not do any of these parts good, because if you then any country wey dem ever separate, dem no dey ever dey end up well. Dem dey ever dey end up coming back together, just like West Germany and South, abi North Germany. So they later came back together, just like South Korea and North Korea. You can see say when they separate, they will dey lesser, but when they are together, they are more powerful. So what they need to do is the unity and the things wey the youth need to really, especially the youth, really need to take their destiny by their hands, not to wait again for those old leaders, because those old leaders, they no know the modern things wey you need. Imagine, most of them no dey travel again before they become president. Most of them don dey house, they don dey village. They go bring them come out, come put them there. So imagine you come know wetin young person know. Young person wey dey travel, wey know the current things, current affair, current things, know about computer, know about all those modern technologies. So e go dey easy for the young person to know wetin e need to do for the modern days time. But e go dey difficult for the old leaders to know wetin they need to do for the modern days, because they no grow up for the modern days era. They grow up in the olden days era. So that one has a lot to do in building the nation, because the old era no go fit know to take build the nation. So they must seek the assistance and the help from the modern days, which some of those leaders, they no go want accept that one. So e go dey worse, the thing no go dey grow. So except the modern days, na im go fit know say, see wetin suppose, see how, yeah, see the current things now wey e dey go on, see the modern technology, see how e suppose to be, because na im own time na im be that. So na wetin I see for inside be that. No matter what, still keep hustling, keep yourself safe, and stay out of trouble. So na so e be. So my people, na wetin I get for una be that. Stay safe and be blessed. Bye. My people, una good evening for wherever una dey, una good afternoon, good morning, wherever una dey. Na me, una person, Crown YouTube Channel. Na me come bring this news come for una again. This topic wey I wan talk about. So this again, once again, na Crown YouTube Channel or TV. So wetin I come bring come for una so, na im be Nigeria Independence Day. When Yoruba say they want Oduduwa nation. So you can see say all those things, Nigeria no really dey unite. E just that everything be like say e dey go zigzag, whereby Independence Day, when people supposed to still at least say no country, we don't get any other country unless Nigeria. Na im be the only country wey we get. If we say Nigeria no good and we decide to say we wan comot for Nigeria, where we dey go? Wun dey accept us as e be for Nigeria? Okay, now let's still talk say they wan go apart, say they wan own their own nation. Who knows if that nation wey they wan think say they wan go own on their own go dey okay as Nigeria? So the same thing wey e dey happen for Nigeria, no, na im go still dey happen for there, because na the same people. For example, now this Yoruba people, which is southwestern Nigeria, if dem say okay now, they give them Oduduwa nation, which is south west. Now, na the same people wey e dey follow dey govern this Nigeria, Republic of Nigeria, so na im go still dey for that southwest, if they still have their own nation. So those same people go still dey manipulate the whole thing. So they are still the same people. So make we no think say if we separate, na im go be the best, because that can never be the best. Because if you separate, if dem separate, wun dem still separate the people? So the same people wey the corruption don enter their blood, they still dey among that nation or that republic wey they wan still go form on their own. The godfather, when e still dey manipulate for this same Nigeria, so they go still dey that same nation too wey they wan still own. So no tribe for that country or no region for that country called Nigeria wey godfather no dey wan manipulate each leader. So the leader for the Oduduwa Republic wey they go say they wan own, e go still fit manipulate them for the same Oduduwa nation. So if dem dey think of separation, make dem think twice, because the whole thing, wetin be the thing wey suppose to make sense, na im be the youth. The youth are lazy, because the youth of now, and some of the youth are lazy, not all. Because some of the youth of nowadays, they no dey wan work hard. They no dey see the things wey they suppose to dey see. They dey always allow those leaders dey use them, dey manipulate them. For example, this Buhari talk say the youth are lazy. Some of them think say na by power or maybe na by hustling. They no know say no be that way. The way of that laziness wey me feel is because the leaders, the youth face to take the bull by their own, to do their destiny by their hands. Because the destiny is in the hands of the youth in these modern days. For the youth to stay there and still allowed a man living in the village. Buhari was kind of a man wey be say e don retire for army, don dey live in a village town. Wey be say e no even know how to operate a computer. E no even, na e time na analog, na e sabi, e no know digital society. So the youth fold their hands, go vote for that kind man, go carry am come out, make e come lead the nation. So how im dey think say e wan take lead the nation? It's just that person, a child will grow up, become adult. He will go call the father, make the father come lead the way for him. Whereby the father no even know the modern days technology, he will say make come dey lead am for am. So that is to say that he himself lazy. Na him make you go call the father, because the father time, na him father know how e dey be. But in own time, he supposed to dey fully aware of how in own time dey go, because na person time, na person you fit know the things wey still come for in time, still take govern the nation. So Buhari don too old pass the system of the new civilization world wey we dey nowadays. Because those leaders, not only Buhari, may I not come dey say Buhari, but all other leaders wey be say they don fit rule that nation before from the beginning, dem still dey wait to wan rule the nation again. That is to say that there is no youth in that country. Na the country wey be say youth no dey, na im leader, na im old people dey go war. They still go dey fight war when they supposed to don dey house. So wey be say na the youth supposed to fight the war. Even the time of the Buhari time, they were so young that time wey they dey overthrow, they enter, wey they dey rule the nation, that time they govern the nation. So tell me now, how many youth of that age of these modern days, when e dey form say e know everything, wey be say dem dey one of those top position today. So dem face, dem no cooperate. The youth of those days, dem cooperate pass the youth of these modern days. The youth of these modern days, dem no dey cooperate. Na now civilization come. Na now all of them even know how the thing supposed to go, but the youth no face to cooperate. Like for Edo State now, wey be say dem come fight godfatherism comot, wey be say dem come finally succeed. Before then, na youth dem dey use take dey manipulate the election, take dey rig election. That is to say that the youth allow them to dey play with their future, even with their generation, unborn generations. Because when dem go give them money, dem go say make dem go rig the election, and dem go support those leaders to rig their future progress. You can see say the youth dey lazy, dem face to think. So no be only, no be lazy for work na im be lazy. Sometimes lazy for mentality, lazy for reasoning, for how e supposed to be. If you, some, most of the youth wey e dey reason how the matter supposed to be, most of them, dem no, then when dem talk, dem no go support those ones. Now those ones wey no even know how the things dey go, whether dem give am 1 naira today o, go rig election o, dem go support dem go rig the election. Dem no even care of tomorrow. That is to say, that kind youth, they are lazy youth. So na im be the meaning of that laziness wey dem dey talk. No be those ones wey dey think say dem dey work, dem dey work hard, why dem go say dem lazy? No. Sometimes the way the youth, most of the modern youth dey think, na laziness thinking be that. That old person still strong enough to lead the nation. Why the youth dey complain? Wetin dem dey complain for? Before the old person dem go carry am come, dem no see the youth there. Why the youth no come out? No be say same youth go turn the election upside down, make all those old people take dey rule the country. So that is to say they are lazy. They don't think. Whereby all those leaders, the time of the Buhari, dem think, Obasanjo and the Gowon and the so on and so forth. Those dem, dem think far. Dem think more than the modern days, because na im make dem fit rule the nation that time, govern the nation that time. Now we dey talk of technology. Say the time of analog don pass. At the end of the day, dem still go vote for analog leaders. That is to say, they are lazy. They never ready to change. The country to change. At the end of the day, dem go dey say dem wan go apart. Dem wan get their own nation. If dem still get their own nation, so who wan dey rule them for that nation? Who wan dey govern them too? No be the same old people as dem still dey vote for them so. No be so dem still go carry them still come again, come still put. So the mentality of most of the youth suppose need to change. No be the nation, no be even those leaders. Because those leaders, dem come over and over again. If Buhari comot now, another old person, wey leader go still come again, dem go still vote for am. Why? So that is to say that they are lazy. Na im make dem no dey see the light. Na im make dem no dey see am. Say this analog old people, dem no supposed to dey there again. How, which way dem supposed to do wey go make say all those old people, dem no supposed to go dey stress yourself, or dem no supposed to dey go dey enter position again. So dem need, na wetin dem supposed to think be that, whether na to stop voting for them or bring one person out for each region as a young leaders, then dem go vote for that one. Make sure say dem change the whole system, because na youth dey get power for country, no be old people. Old people na the youth dem dey use. Na im make you see Nigeria, that country, when election dey come, dem go find youth dey go wey dem go use, because dem go now know the power of youth. And most of those youth, dem no know the power wey dem get. Dem dey misuse am. That is to say they are lazy. At the end of the day, dem go want to dey spoil the government, say the government no good. Whereby na dem join the government force am put there because of the budget. Small something wey dem go give dem put for their hand, na dem take join am, take use wuruwuru, take put am for there. So na im be wetin me see for inside. But one thing is that this Independence Day, this kind thing no supposed to happen, because dem supposed to celebrate Independence Day no matter what, because the country is good himself, but the leaders has to be changed. And whereby those leaders, dem no go fit talk say dem no go sabi rule. For example, now go carry 90 years old man come say make e come become president. E no tell you say no. So na you wey go carry am come, na you dey look for trouble, because wetin you dey find for the old man body, na him go dey give you, because na the reason why you go carry am come, na make you come use the old age mentality. So when you go dey use am, make dem no complain. So na so the matter na him be for that country, because of the money wey dem go dey get inside, na him go dey make dem dey do am. So if they change the consciousness of money, corruption, so they go fit know say this thing no good. Most of them know, because of the corruption, na him make them no fit change the whole thing. And even the most of the youth wey suppose to change am, they still dey corrupt. Those old people, they dey use them, and they allow those one dey use them. That is to say that they are so lazy to that extent that even the old people go fit, their brain go fit strong enough to manipulate them. That is to say, that is why the president first talk. He said the truth there. Say the youth are lazy, because really, if you look at it, it's really laziness na him dey cause am. Because if they dey bring all those leaders come out, why they dey vote for them? Why they dey support them? So that is the mentality of laziness that they never see grow to know wetin they really want. Na him make those analog leaders, they always dey come again and again and again. So the Independence Day, they are supposed to celebrate it based on say no place like home, and this place, country called Nigeria, na him be the only country wey be say we get, we no get any other country called Nigeria our own, and which the country is rich and is blessed, and is blessed, and there's in the African nation, Nigeria is one of the most blessed country ever in that Africa continent. So if we dey talk of richness, that country is rich. The thing is the leaders wey e dey come, and the leaders wey e dey come over and over again, look their age, they are old enough. Most of them no even know wetin dem dey do again. So they go go bring them come back, make them come rule. And the youth, e get more power to take decide wetin dem really want, but they no dey use am the way wey be say e go take favor them. They dey use am in favor of those old people. They still believe on those old leaders. Wey be say those old leaders, they are just there to go mess them up. Then you imagine you come dey tell those old leaders say make dem come dey use computer, make dem come know wetin dey happen for digital. They no go know. Na the same youth na they go still wan employ, and they no go wan still employ the youth based on say they wan see them to dey use, and the youth no gree grow up to that extent to know say they go fit lead the nation. So no ever youth wey dey believe say they don ever produce, apart from recently now wey Sowore and others come dey try to dey come up. And imagine the youth, they no still cooperate enough to make sure say they really achieve the dream and the kind Nigeria wey they need and wey they deserve. This Oduduwa nation wey they bring come so, if you see am, the truth need to be told. Oduduwa nation no mean say na only the Yorubas or the Southwest be the Oduduwa nation. People wey e dey get am wrong. If you wan know, if you look the stars, you will see say there are 12 stars round that flag of Oduduwa. And the history of Oduduwa is from the Great Benin, former Great Benin Empire. If you see the stars rounding that flag, you see say it's 12 stars, which represent 12 states, 12 states from southwest and south-south. If you bring the six states from the southwest and bring the six states from the south-south, then you have 12 states, which that 12 stars represent. So that is to say that those 12 states are part of this Oduduwa race, are part of this Oduduwa, I mean, this Oduduwa Empire, which they are under this Oduduwa Empire, including the Benin, including the Benin Empire, which from there, that is the beginning of the Oduduwa kingdom, because this Oduduwa was known to be a prince from the Great Benin Empire. So if they were to read the stars there, that is to say, signify 12 states, which these 12 states are part of, Port Harcourt are part of it, Delta and, I mean, Cross River State, Calabar, and so on and so forth. They are part of this 12 states. If you were to calculate the whole states which represent this Oduduwa, wey suppose to represent Oduduwa. There are 12, supposed to be 12 states. So which that stars are, is there, 12 stars. So that is wetin I know to say about. So if dem dey talk of this separation, it will not do any of these parts good, because if you then any country wey dey ever separate, dem no dey ever dey end up well. Dem dey ever dey end up coming back together, just like West Germany and South abi North Germany. So they later came back together, just like South Korea and North Korea. You can see say when they separate, they will dey lesser, but when they are together, they are more powerful. So what they need to do is the unity and the things wey the youth need to really, especially the youth, really need to take their destiny by their hands, not to wait again for those old leaders, because those old leaders, they no know the modern things wey you need. Imagine, most of them no dey travel again before they become president. Most of them don dey house, they don dey village. They go bring them come out, come put them there. So imagine you come know wetin young person know. Young person wey dey travel, wey know the current things, current affair, current things, know about computer, know about all those modern technologies. So e go dey easy for the young person to know wetin e need to do for the modern days time. But e go dey difficult for the old leaders to know wetin they need to do for the modern days, because they no grow up for the modern days era. They grow up in the olden days era. So that one has a lot to do in building the nation, because the old era no go fit know to take build the nation. So they must seek the assistance and the help from the modern days, which some of those leaders, they no go want accept that one. So e go dey worse, the thing no go dey grow. So except the modern days, na im go fit know say see wetin suppose, see how, see the current things now wey e dey go on, see the modern technology, see how e suppose to be, because na im own time na im be that. So na wetin I see for inside be that. No matter what, still keep hustling, keep yourself safe, and stay out of trouble. So na so e be. So my people, na wetin I get for una be that. Stay safe and be blessed. Bye.